Tere, minu nimi on Aire Kängsepp. Olen doktor Siemensi dieedi konsultant ja toitumisnõustaja. Kui sa seda videot praegu vaatad, siis tõenäoliselt oled sa edukalt läbinud doktor Siemensi dieedi. Ja sind huvitab, kuidas elada saledalt. Annamegi täna sulle tööriistad, et sa saaksid igal päeval nautida seda, mille sa oled saavutanud doktor Siemensi dieediga. Esimene oluline tööriist on vesi. Tuletame meelde, kui palju peab igapäevaselt vett jooma. Igapäevaselt peaks jooma vett 30-40 milliliitrit ühe oma keha kilo kohta. Ehk et kui inimene kaalub 65 kilo, siis peaks ta jooma päevas 2 liitrit vett. Kui ta kaalub näiteks 90 kilo, peaks ta päevas jooma 3 liitrit vett ja seda vähemalt. Nii et ärge unustage vee joomist. Vee joomise võiks päeva peale ka ära jagada, et valdava osa vee joomine ei toimuks õhtul, kui te avastate äkki, et oi, 1,5 liitrit on veel juua. Mis juhtub, kui te joote vee õhtul? Kui te joote valdava osa vee õhtul, siis te lihtsalt öösel käite vetsus nii palju, et teie huni on häiritud. Teine tööriist ongi uni. Väga tähtis on kaalunumbri hoidmisel korralik uni, mis peaks kestma vähemalt 7 tundi. Kui teie uni on häiritud, siis teil veres tõuseb sellise stressihormooni kui kortisoli tase. Ja seetõttu keha läheb kaitsepositsioonile, tahab teid säästa, päästa ja kaitsta. Ehk teisisõnu, salvestada seda, mida te olete söönud ja joonud. Aga te ju soovite olla saledad. Mainides stressi, võime rääkida kahesugusest stressist. On olemas nii-öelda valge stress, ehk hea stress, näiteks armumine. Seda ei pea üldse kartma, see soodustab hoopiski kaalulangust. Aga täna räägime rohkem mustast stressist, ehk pingetest, probleemidest, muredest, vihastamisest. Sellisest, mis keha automaatselt paneb sind kaitsma. Kuidas? Kui sa vihastad, kui sa muretsed, kui sul on ebaloomulikult rasked olud elus, siis sinu verest tõuseb sellise stressihormooni kui kortisoli tase. Ja sinu keha hakkab sind päästma, kaitsma ja säästma, nagu ma ennist mainisin. See tähendab seda, et ainevahetus läheb aeglaseks. Ja võib juhtuda, et sa toitud õigesti, sa jood vett õigesti, aga paratamatult su kaalunumber kasvab tasapisi. On olemas ka selline olukord kui toidustress. Kas te olete sellest varem kuulnud? See on olukord, kui keha ei saa mõnede toiduainete seedimisega ilusti hakkama. Selleks puhuks me soovitame seedensüüme. Võite külastada seedensüümide maaletooja kodulehte ensüümeetika.ee ja saate lähemalt lugeda neist seedensüümidest. Soovitame neid kasutada. Kui on võimalik, palun laske oma arstil suunata teid Synlabi tegema toidutalumatustesti. Toidutalumatustest on mahukas info teie jaoks, teada saamaks, millised toiduained teile sobivad, millised ei sobi. Selleks, et vältida neid toiduaineid, mis teile ei sobi, saate kaasas kanda oma testi tulemusi ja poes või kusagil toidukohas kiiresti vaadata, millest hoiduda. Sest need toiduained, mida teie keha ei suuda seedida, hakkavad samamoodi teil kuhjuma ja soodustavad kaalutõusu. Meil on täna juttu 5 tööriistast, mis aitavad saledalt elada. Neist tööriistadest üks olulisemaid on toitumine. Peatumegi nüüd toitumisel veidi pikemalt. Inimese seedesüsteem töötab hommikul 7:00, õhtul 7:00. Seda küll talveaega silmas pidades. Päevaratsiooni 2 osa peaks sööma ära hommikul 7:00, lõunaaeg 3:00. Ja sinna hulka võiks siis jääda ka tärklis ja suhkrut. Viimase osa, 3. osa, võiks süüa 3:00–7:00. Ja siia võiks jääda köögiviljad, liha või kala, midagi sellist, mis sobib teie organismile ja on kerge seedida.
Toitumise juures on väga oluline tähele panna, et te saaksite päev läbi erinevaid toitaineid, mis tähendab, et võiksime kasutada viit toiduainete gruppi. Need on esiteks siis tärklis sisaldavad toiduained. See on kõige olulisem toiduainete grupp. Selleks on teraviljad ja kartul. Teine toiduainete grupp on köögiviljad. Kolmas on puuviljad. Neljas on pähklid, seemned, õlid. Viies on liha, kala, muna. Kuues on piimatooted. Ja piimatoodete koha peal ma teeksin märkuse, et toidutalumatustesti abil mõistate, kas nad teile sobivad või ei sobi või millised üldse sobivad. Ja on ka teate selline seitsmes grupikene, mille nimi on snäkid. Magusad, koogikesed, tordikesed, mingid soolased snäkid. Need ei ole meie elutegevuseks vaja, need on meil ainult maitse elamuse jaoks ja neid peaks võimalikult vähe sööma. Eks ole, sa panid tähele, et ma nimetasin tegelikult 7 toiduaine gruppi. Tead, neist 5 on sulle olulised, need esimesed 5. Aga viimased 2 tegelikult olulised ei ole. Mis on tähtis silmas pidada päevase toitumise juures? Oluline kaalunumbri hoidmiseks on, et 2 toidukorra vahed ei ületaks 3 tundi, sellepärast, et siis läheb ainevahetus automaatselt aeglasemaks ja üsna tühja kõhuga väga suure tõenäosusega sa sööd üle. Oluline on ka see, et toidukordade vahed ei oleks alla pooleteise tunni, sellepärast, et lihtsalt siis sinu magu ei ole veel hakkama saanud eelmise toidukorra korraliku lõhustamisega. Nüüd te näete ekraanil Tervisearengu instituudi poolt kokku pandud toitumispüramiidi, mille alusel soovitame ka meie kokku panna oma päeva või nädala menüüd. Te näete siin ilusti, kui palju peaks sööma nädala jooksul teravilja, kui palju köögivilja, teravilja juures te näete ka kartuleid, kui palju puuvilja, kui palju pähkleid seemneid, liha, kala, muna, piimatooteid ja seal üleval te näete natukene näkse ka. Midagi magusat, midagi head, midagi sellist, mis te naudite. Sest et ega nüüd naudingut pakuvatest toiduainetest kaaluhoidmise mõttes loobuma küll ei pea. Tähtis on, kuna te neid sööte. Esialgu soovitame neid süüa päeva esimeses pooles, näiteks kuni kella 1 ja vaadata, mis siis juhtub teie kaalunumbriga. Nüüd seda püramiidi silmates teil tekib kindlasti küsimus, et kuidas te ometigi saate ise endale panna kokku päevamenüüd? Teate, ärge kartke, selleks on olemas spetsialistid. Võite pöörduda kas või meie poole. Meie aitame ka. Vähemalt aru saada või jagada kätte igal ühel juba personaalselt lähenemise, kuidas menüüd kokku panna. Aga toitumisnõustaja aitab teid kindlasti, sest tema jaoks see ei ole keeruline. Nüüd te näete teist püramiidi. Vaadake, kas märkate vahet? Kui palju tavaline eestlane sööb? Teravilja, köögivilja, maguseid asju, snäkke, midagi sellist, mis teda tegelikult ei toida. Eks ole, see paneb mõtlema. Kui te olete nüüd visuaalselt näinud, kuidas inimesed toituvad ja kuidas peaks toituma, siis te ka mõistate paremini, miks väga paljud eestlased on ülekaalulised. Sest selle sama Tervisearengu instituudi lehe järgi on näha, et üle poole elanikkonnast on ülekaalulised. On midagi, mida saate kohe ise enda jaoks teha. Ja see on toit, mille tõstate taldrikule. Jälgige taldriku reeglit. See tähendab, pool taldrikut peaks olema kas siis toores köögivili, mõni salat näiteks, või vokitud, hautatud, keedetud köögivili. Ja teise poole taldrikust jagame 2. Pool sellest on täisteravilja tooted. On see siis teil pasta, on see siis midagi muud, mis teile maitseb. Ja teine pool võiks olla siis pähklid, liha, kala, muna, nagu teile maitseb.
soovitame puuviljad süüa eraldi toidukorrana. Selleks võikski olla siis kolme põhitoidukorra vahel kaks vahepala. Söötada seal pähklitega puuvilju või ilma, see on juba teie oma valik. Igal juhul nad sobivad hästi kokku. Kes on hakanud kaalus juurde võtma, peaks põhjust otsima oma ainevahetusest. Mida on hakanud mõjutama, võib-olla mõne hormooni häire. Teine võimalus on, et eluviis või toitumine ei ole päris korras. Et need on kolm põhiasja, mida eelkõige uurida, et oma kaalunumber ilusti paigal hoida. Ja viies tööriist, millest me täna räägime, on liikumine. Sest kui unega on kõik korras, ei ole väga pingeline elu või söömisega on kõik korras, siis võib ikkagi juhtuda, et inimesel on millestki puudu ja see on liikumine. Selleks, et hoida oma ainevahetust ilusas heas rütmis, et oleks hea enesetunne, et oleks hapnikuga varustatus hea, sellepärast, et kui me värskes õhus liigume, siis on ju kopsu elundkonna töö aktiivsem, siis oleks hea liikuda. Liikuda võib erinevalt. Võib kõndida kas või iga päev näiteks 3-5 kilometrit. Võib käia 2-3 korda nädalas tegemas mõnda aeroobset trenni, venitusharjutusi, joogat. Kellele mis sobib? Et see on nüüd ka koht, mille üle te võiksite mõelda. Sest et tervisliku eluviisi üks koostisosa kindlasti on liikumine. Vaatasime nüüd viit tööriista, mis aitaksid kaalunumbri ilusti oma koha peal hoida, kui ma ise suudaksime neid viite tööriista igapäevaselt väga hästi rakendada. Kas me suudame? Mina võin oma 6-aastase töökogemuse juures öelda täiesti kindlalt, et suur osa inimesi ei jaksa oma kaalunumbrit hoida, sest et vähemalt stressi on meie elus igapäevaselt. Ja ma ei pea siin silmas sellist tavalist stressi, mis peabki olema igal päeval, et oleks huvitav elada. Ma pean siin silmas ikkagi ülemäära stressi, millega on raske toime tulla ja kus inimene peab pingutama, et hakkama saada. Rääkimata sellest, et on olemas hormonaalseid probleeme, näiteks kilpnäärme ületalitlus, alatalitlus, mida iganes muud hormonaalsed probleemid, kui inimene sööb ravimeid, hormoone. Kõik need tegurid puudutavad meid mingil määral kõiki, mis tähendab, et kui kaalunumber siiski tasapisi tuleb tagasi, siis ei pea seda häbenema. Te ei ole ebaõnnestunud. Teil on lihtsalt võimalik uuesti läbida mõni teile sobiv dieet. Miks mitte meie dieet, kus me saame 40 päevaga kaalus alla 8-15 kilo ja 23 päevaga vähemalt 5 kilo. Meie dieeti võib teha korduvalt, ei pea kartma. Kõik on täiesti tervislik ja alati töötab 100%. Kui sa nüüd alustad meie dieeti uuesti, on see sul esimene ring või korduv ring, julgustan siin pöörduma konsultandi poole, kas siis selle konsultandi poole, kes sul oli ennem või kelle poole tahad, kelle sa leiad meie kodulehel kontaktide alt. Ja me anname tasuta eelkonsultatsiooni dieedi alustamiseks. Aitäh sulle, et sa kuulasid!